Las ninfas en la mitología griega son deidades menores, a menudo representadas como mujeres jóvenes y hermosas, que personifican la naturaleza y sus diversos aspectos. Son conocidas por su conexión con ríos, bosques, montañas y mares. Existen varias categorías de ninfas, como las nereidas, ninfas del mar, las dríades, ninfas de los árboles y bosques, y las naíades, ninfas de los ríos y fuentes. Las ninfas eran vistas como seres protectores y benévolos, vinculados al ciclo natural y la fertilidad. En la mitología, a menudo interactúan con dioses y héroes, ofreciendo ayuda o influencia. A pesar de su poder, suelen ser seres que buscan la paz y el equilibrio en la naturaleza. Su presencia simboliza la belleza y el misterio del mundo natural, inspirando a artistas y poetas a lo largo de la historia.